أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا شفيعنا زهرنا وبركاتنا ومولانا محمد الأمين ابن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان في طلب العلم كانت الجنة في طلبه، ومن كان في طلب المعصية كانت النار في طلبه. أو كما قال الرسول صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kita bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kebersamaan kita hadir senantiasa. Allah taala mencurahkan rahmatnya dengan kita sabarataan segala dosa dan kesalahan kita. Mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala, terutama kesalahan dan dosa mama abah kita, guru-guru kita yang telah wafat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni kesalahan mereka dan kubur mereka mudah-mudahan dijadikan Allah Subhanahu wa taala bagian dari keindahan surganya Allah Subhanahu wa taala. Allahumma jal ya Allah kuburahum raudhah min riyadil jinan. Orang tua kita yang masih hidup, memenang masih hidup, abah masih hidup, guru-guru kita yang masih hidup, mudah-mudahan dipanjangkan umur mereka, disihatkan batang tubuh mereka, mudah-mudahan akhir hayat mereka husnul khatimah, dan mereka berkumpul dengan Rasulullah kita beratan hadirin. Mudah-mudahan panjangkan umur kita, disihatkan awak kita, dibimbing jalan langkah hidup kita. Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita untuk menuju jalan surganya Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat dan kasih sayangnya. Akhir hayat kita mudah-mudahan kasih sayang Allah berlimpah kepada kita dan kita mampu mengucap kalimat syahadah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian yang berhadir di majelis ini, mudah-mudahan kita berataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Masih kita mengisahkan kemarin masalah tafakkur fi akhirati yurisul hikmah. Kita memikirkan tentang akhirat kita. Kenapa garam? Kita disuruh beramal ibadah. Ini hadis Rasulullah. Setiap amal ibadah itu adalah memerlukan pedoman, memerlukan ilmu. Makanya ilmu sangat penting di dalam kita beramal. Makanya kita menuntut ilmu ini pada hakikatnya adalah untuk menggapai ridhanya Allah. Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabi. Hadis baginda kita Rasul, barang siapa ada dia di dalam menuntut ilmu adalah surga yang sedang dituntutnya. Jadi orang menuntut ilmu itu pada hakikatnya dia sedang menuntut surga. Yang pian berjalan menuju majelis ilmu pian berjalan ke taman surga. Nang pin hadir di majelis ilmu pin duduk di taman surga. Boleh dikatakan mun hendak melihat ahli surga, lihati orang nang katuju ke majelis ilmu. Pian hadir, pian datang, pian duduk, tidak semua dan sana kowe nang kita mendapatkan hidayah. Tidak semua kita mendapatkan bimbingan. Nang kawa kita tadi melaksanakan menuntut ilmu sampai baginda kita Rasul bersabda, ujar baginda kita Rasul, man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabih. Barang siapa yang mereka ketujuh menuntut ilmu, maka pada hakikatnya dia sedang menuntut surga untuknya. Bahasa nyaman kayaknya. Orang umat Rasulullah dijamin masuk surga. Untuk memantaskan diri kita ini masuk surga atau kada, memantaskan diri, maka salah satunya adalah dengan menuntut ilmu. Nah, kenapa jur ke masuk surga? Aku kata juga majelis
oh pantas saya nah kayak itu kalimatnya. Jadi ahli surga yang lain ada lagi bingung, kenapa gak masuk surga? Aku katuju ke majelis, oh pantas saya masuk surga katuju ke majelis, artinya memantaskan diri. Sama kita di dunia, ikam ini berduitnya ada pak cangkal begawi, nah pantas saya nah kayak cangkalnya tuh memantaskan diri untuk menerima hal yang demikian. Surga ini kada kegampangan memantaskan diri kita. Nah salah satunya nang kada kawa lagi dibantah adalah memantaskan diri itu adalah menuntut ilmu. Bapak orang masuk neraka tuh Pak? Nah ini kalimat lagi. Wa man kana pitalabil maksiyah, barang siapa nak inya tadi berbuat maksiat, kana tinnaru pitalabih, dia dirinya untuk masuk ke dalam nerakanya Allah. Jadi orang berbuat maksiat, dia sedang menuntun dirinya, dia sedang menjalankan dirinya untuk menuju siksa. Kenapa jurang ke masuk neraka maksiat? Oh pantasan. Artinya dia memantaskan untuk berbuat ke dalam neraka. Dengan apa? Dengan maksiatnya. Maka kita disuruh ingat akhir ada menggawi maksiat. Ulun kagum ada petinju legendaris ngarannya Muhammad Ali. Itu Mike Tyson. Sedin suah. Mike Tyson, petinju dengan gerakan yang paling cepat. Gerakannya tuh cepat ngalih ditangguh, jadi musuh tuh kadang-kadang membaca gerakan sidin santai dan kadang pernah tadi egois dalam mengalahkan lawan. Rundinya tuh pasti rundi yang lama 3, 4, 5, 12. Kalau Mike Tyson hitungan menit selesai, hanya duduk nang nonton nih mahadengnya makan 3 jam. Tuntuh sudah jaga itu. Nah itu Muhammad Ali itu adalah gurunya Mike Tyson. Jadi jari Muhammad Ali, sidin kan mu'alaf masuk Islam. Setiap aku kemana berjalan, aku membawa korek api. Orang berduit, gagah, awak kenal, tegap, tegar. Setiap kekawanan hendak membawa maksiat, ku angkat, ku buka. Korek api tadi ada, kalau korek api nang nah kita lalu ku andak jari jiku jasidin ku andak, nah ku andak. Aku berkata, bila kau tahan menahan panasnya api dunia, silahkan nikam berbuat maksiat wahai Muhammad Ali. Bilanya kada tinggalkan sebelum kena ikam menderita selamanya di negeri akhirat. Ku bakar tanganku jasidin, telunjuk nih. Panas ku tarik berkata, ya Allah, lu tidak sanggup menahan panasnya api dunia, apalagi menahan panasnya api akhirat. Lalu aku berkata lawan kawan-kawan, silahkan nikam berjalan, silahkan nikam melanjutkan kesenanganmu. Aku sampai di sini menemanimu karena aku tidak tahan dengan api nerakanya Allah. Sidin tuh diilhamkan ke itu. Pada sidin jauh orang Amerika situ, tapi sih mampu tuh untuk memberikan peringatan dengan diri. Sebagaimana Umar ibn al-Khattab, Umar kayak itu juga. Umar tuh bukan berbuat maksiat, sidin tadi berbuat ibadah kulirnya. Bila sidin kulir tadi berbuat amal ibadah, misalnya biasanya sih tahajud mulai jam 11 kena sampai malam. Begini tuh hajat kan menghatamkan Quran. Rata-rata mereka khatam Quran tuh 5 jam sampai 6 jam. 6 jamnya kalau para dulu kayak apa Jun sama laman, ternyata bujur Quran baca kalau orang lancar emang kayak itu. Ada bagian para hufaz semalam, para tahfiz Quran
ketika ada di antara juri-juri tu kawan ulun tu nah berkisah, ulun gurih menjuri bagian tu bila sejam itu mereka dapat 5 juz. Jadi mereka dapat 5 juz, jadi 12 menit sejuz. Jadi mereka tu membaca Quran punya hitungannya sejam 5 juz, berarti mereka mun 30 juz tu 6 jam je selesai. Pantas para sahabat mulai jam 11 tahajud, 11, 12 imbah itu kena 1, 2, 3, 4, 5. Pas setengah malam subuh lah mereka mendapatkan 1 khatam Quran. 1 khatam Quran tadi. Mereka bertahajud. Nah Umar bin Khattab ni tak lambat aja bangun, tak guringan bangun jam 1. Maka sidin marah lawan nafsu sidin seorang. Kenapa ikam tadi berleha-leha? Kenapa ikam bersantai-santai? Tidakkah Allah pernah berfirman? Ujar Tuhan kita, Allah berfirman pada dalam hadis kursi, ajibtu liman aikana bil kubur kaifa yafrah. Aku bingung dengan kalian wahai manusia, wahai hambaku, ya abdi, jar Tuhan, wahai hambaku, ajibtu liman aikana bil kubur kaifa yafrah. Aku bingung dengan kalian wahai hambaku. Ajibtu tu bingung. Ikam tu yakinnya masuk ke dalam kubur, kaifa yafrah, tapi kenapa kalian santai benar aja Tuhan? Ikam tu santai benar. Santai lah kita nih. Santai benar. Kalau bagiannya itu luar biasa memaksakan diri. Jadi Umar bin Khattab tak bangun jam 1 subuh dicatoki sidin awal dan lawan cambuk. Dekum catok sidin cambuk. Wahai diriku nasiksa, bermalas dalam beramal ibadah, dipukul sidin dengan cambuk awak sidin. Sampai dalam riwayat ketika Umar bin Khattab wafat, kan Umar meninggal harapan dibunuh. Pemimpin yang amanah, pemimpin yang lillahi ta'ala, pemimpin yang karena Allah, hati matinya tragis berata. Pemimpin yang ibadah, nang rajin ibadah, nang amanah. Yuk, mulai di zaman Abu Bakar diracun, Umar dibunuh, Utsman dibunuh, Ali dibunuh, Husin dibunuh. Jadi pemimpin-pemimpin yang luar biasa dekat dengan Allah, bukan mati di atas tilam kada, tapi meninggalnya dibunuh. Karena setiap kebenaran itu berlanjut pasti ada kemungkaran yang kada katuju. Sidin haramkan minuman haram. Nah pasti orang mauk-mauk tuh kada katuju, bah kacau nih ya, ada kawa meminum kita. Sin haramkan judi, nah kacau nih ya kada rami lalut. Sidin haramkan maksiat, nah pelacuran, nah banyak nang kada katuju, nang kada katuju ni nang memusuhi sidin. Amunnya nang sesuai lah bagiannya rame aja jadi pemimpin sesuai. Tapi bila kada sesuai, kan sesuai dengan perintah, nah habis dah. Makanya pemimpin-pemimpin yang amanah itu sulit, karena luar biasa tantangannya tuh. Apalagi nang zaman wahini nang amanah, masya Allah ngalih cariannya. Maksudnya cariannya itu adalah kita hendak memilih, tapi orang-orang yang memusuhi sidin itu banyak lagi dan kuat lagi. Nah itu nang kasihan kita sidin. Lalu kita kembali. Nah lalu ujar Sayyidina Umar, bila aku malas kupukul awakku, dekum kupukul nih. Upadahi diriku seorang, wahai diriku, kenapa ikam berleha-leha? Nih, kamu merasakan dahulu
akibat kakuliran nikah sampai sin meninggal masih lagi ada bebelar belakang. Untuk apa? Karena mereka memikirkan akhirat mereka. Nah, kita kembali ke sebuah kisah nih lah. Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Ketika Sidin wafat, Sidin ini adalah wanita yang paling menjaga akhirat Sidin. Tiap hari baca Quran, tiap hari khatam Quran, tiap hari khatam Quran, tiada hari tanpa mengkhatamkan Quran. Ketika Sidin wafat, ini kita hendak memikirkan akhirat kita nih. Maka nang menggotong jenazah Sidin itu berempat. Yang pertama adalah Sayyidina Ali, kedua Abu Dzar Al-Ghifari, tiga Hasan lawan Husin. Jadi Hasan Husin menggutung akan jenazah kuitan. Kanya pian bila bisi anak bapak talakian itu kena mangkat pian, mangkat tubuh kita. Sepaling afdal nang melayani mayit itu orang terdekat dengan mayit. Bahkan bila mayit itu meninggal dunia, yang paling afdal itu memandi adalah anak-anaknya. Bila meninggal nang laki, anak-anaknya memandi dibantu oleh mamanya juga. Nah, makanya bakolomok di situ. Karena waktu meninggal Sayyidatina Fatimah itu memandikan tuh Sayyidina Ali dengan Hasan Husin, laki seorang. Jadi paling abdal memandi bini itu lakinya sebenarnya. Bila meninggal nang laki, paling abdal memandi nang bini. Sepaling afdal bini kayak apa guru tuh laki ya, laki kita seorang. Nang kada boleh itu memandi laki orang. Nah, laki kita memandi afdal. Anggaplah sentuhan terakhir lawan laki ya kalau bahkan nang mamarado itu nang abdal nang bini sebenarnya. Johan sin aku menggusukakan dulu. Johan orang sin membersihkan. Cuman kita kada terbiasa bang ya. Anaknya afdal. Jangan sampai kalau orang menjapai terakhir membersihi itu nah hadapan lawan belakang sidin. Kita kadosa orang mati, orang hidup pun kita dijapai orang kada patuh sopan kada sopan. Untung mayat toranai aja caka ditangkis ini pang jangan ya sidin anakku aja mun kada aku menggusok seorang aja aja sini gitu. Hendak sih menggusok seorang pemandian pulang bukahan tadi ada nang tertinggal gayung buka. Kita nang memikirkan kita hidup aja sopan mau orang menjapai. Pin lah kan betakon jujur. Pin misalnya lu dijapai orang itu sopan kada. Tapi munnya bini menjapai sopan kada. Adalah nah gitu. Udah gitu. Afdal. Makanya pemandian itu berucap bila nyanyi anak-anak mintarilah lah ulun gitunya pada menjapai sidin gitu. Jangan memaradu. Pada pemandian sudah menawari siapa yang memaradu terakhir kalinya kami silahkan. Pian aja cilai jadi aja sudah ya gitu. Pada yang paling bagus anak-anaknya tuh. Nah, paling baik lehmunnya kawa. Kecuali kali dia lagi seadanya ya sudah. Mamaradu tuh membersihkan kotoran sidin. Mulai hadapan sampai murid lawan kain juga. Kada boleh kada berapik lawan kain. Nah, ada kain putih. Nah, dolaka gusuk pakai sabun dahulu. Nah, kayaknya disiram. Orang baru sampai lawan pisang membasahkan gusukannya tuh meluncurkan airnya. Kita pakai selang. Bolehlah guru pakai boleh. Nah,
sampai kena kesat. Nah, kena diliwatakan siut Pak saksi bersih. Nah, hanya mati dibersihkan, hanya diudui lagi. Nah, dibersihkan. Kena siut masih ada kuning cahayanya. Kalau saja nampaknya kita dilihat aja, bila kuning cuci lagi, gitu. Bersihkan. Nah, itu paling afdal. Jadi bila pian umpat memandi mayat itu pahalanya adalah Allah memberikan pakaian di dalam surga sutra yang berwarna hijau. Itu ada pakaian khusus, kita menolong orang memandi itu dapat pakaian indah, bagus, warnanya hijau. Untuk orang yang memandikan mayat. Dan kita bila sudah memandikan mayat itu sunat kita mandi bulik. Jangan bayi mayat tuh mandinya pas bulik aja. Ini ada orang beilang mayat mandi juga 4. Nah mandi dulu aja datang mayat tadi. Kado sama mandi ada memandi juga. Nang sunat mandi itu nang memandi mayat terus sunat mandi. Lalu ketika jenazah Fatimah tadi di kapan selesai disembahyangkan, dibawa diangkat oleh Hasan Husin, Abu Dzar Al-Ghifari, Sayyidina Ali kamalallahu wajah. Lalu dimasukkanlah ke dalam liang lahat di Baqi. Jadi kubur Sayyidah Fatimah itu berdampingan dengan kubur Sayyidina Husin. Jadi berdampingan berdua. Berdampingan lawan Sayyidina Hasan. Hasan bukan Husin, Sayyidina Hasan. Jadi Sayyidina Hasan berdua berdampingan. Nya Hasan adalah nya Husin. Meninggal terdahulu Sayyidina Hasan pada Sayyidina Husin. Jadi Sayyidina Hasan dulu meninggal, hanya Sayyidina Husin. Jadi ketika Sayyidina Hasan itu meninggal, Sayyidina Husin itu tenang menanganinya. Nang Sayyidina Hasan bocap, deng bila kena aku wafat, kuburkan aku dekat kaya kita. Rasulullah, kalau tidak ada yang membahas, tidak ada yang menyoal, kuburkan aku di situ. Tapi bila ada yang membantah, bila ada yang menyambat, maka kuburkan aku dekat Mama Fatimah. Nah itu. Apa yang disebut Fatimah? Fatimah itu asal katanya Fatama. Fatama itu menjauhkan artinya. Menjauhkan Allah Ta'ala bagi Fatimah dan juriyat Sidin. Juriyat juga sampai hari kiamat minan nar, daripada api nerakanya Allah. Nah makanya juriyat para haba itu mendapat jaminan dia tidak bakalan disentuh api neraka karena darah Fatimah mengalir di tubuh mereka. Itulah kenapa kita ta'zim dengan ahli baitin Nabi, ahli bait, karena mereka itu adalah orang-orang yang dapat jaminan nang tubuh mereka kada bakalan disentuh api neraka karena di tubuh mereka itu mengalir darahnya Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Sayyidah Fatimah Az-Zahra Al-Batul tadi. Jadi kita ta'zim dengan mereka, maka insyaallah kita akan mendapatkan akan kecintaan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dimasukkanlah ke liang lahat. Ketika tadi tubuh Fatimah Az-Zahra Al-Batul dimasukkan ke liang lahat, maka berkatalah Abu Dzar Al-Bukhari, Abu Dzar Al-Ghifari berucap, wahai kubur, ujar Abu Dzar, ikam tahulah nang ku bawa ini. Ini bukan sembarang wanita. Dia adalah putrinya Rasulullah yang bernama Fatimah Az-Zahra Al-Batul binta Muhammad.
Dia bukan sembarang wanita. Dia adalah bininya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Wahai kubur, dia bukan sembarang wanita. Dia adalah mamanya Hasan Husin. Lalu berdiamlah ketika itu Abu Dzar Al-Ghifari. Kubur membalas sahutan. Nah, ini kisahnya kubur bepender. Kubur bepender. Kita mau kubur bepender bisa bukahan kada gampangan. Ini kubur bicara. Tanah kubur bersuara. Apa ucapan kubur tadi bagi nang hadir? Ujar ucapan kubur, ya ayyuhan nas, wahai manusia, aku bukanlah tempat orang yang bernasab mulia. Aku bukan tempat orang yang berharta. Dan aku bukan tempat orang yang punya jabatan tinggi ketika di dunia. Aku tempat bagi orang yang beramal saleh, yang beramal salehah, yang beramal karena Allah, yang beramal ikhlas mengharap ridhanya Allah. Wahai manusia, ketahuilah aku rumah yang gelap, maka terangkan oleh kalian dengan sembahyang malam. Sembahyang malam itu dan sanaku adalah salah satu amalan supaya kita selamat di barzah. Jadi sembahyang malam itu adalah menerangi kubur. Sembahyang malam itu termasuk maghrib, isya, ini sembahyang malam. Tambah witir. Maka beruntunglah pian nang katujuh ka masjid. Untung ganal. Beribu-ribu untung. Dan pian kena akan merasakan kenikmatan nang dasar ketika di barzah. Banyak kena orang nang penyesalan waktu hidup di dunia karena belum menyempatkan diri untuk beramal. Karena apa garan dasarnya beramal neta? Coba kita lihat, kita hitung pulanglah, kita bahi hitungan nang kain. Akhirat ni perjalanan jauh, kita memerlukan sangun nang banyak. Kita bahanu kagum dengan jamaah haji nang 40 hari menuju Makkah. 40 hari itu menuju Makkah, persiapannya tuh matangnya minta ampun. Coba persiapannya. Di embarkasi itu kena sidin tahu dapat duit living cost tengah 2.000 rial dikali 4.000 6 juta dapat saikong, dikali berdua 2 laki bini tolak 12 juta, hitungan sebulan 10 hari sanggup pulang 5 juta saikong 20 hitungannya lah. Nah 5 juta saikong 10 tambah tadi 12 juta 22 juta. Yuk 22 juta 40 hari sanggup ada kegampangan. Yakin belanja aja mai 5 juta nih. Ini karena yakin betul karena belain pula. Ada kegampangan 20 juta 40 hari. Para 500.000 sehari kita belanja. Di sini kita 1,5 juta sehari behiraan makan ada gampangan. Tapi sanggup itu diperhitungkan sudah. Sekadar puas lagi dengan duit tadi di tas haji itu dibuat di pulang bares sanggup bares. Akunya ngalih kena di Makkah bares Arab ni gana-gana. Dasar bujur bares Arab tu ganal dan panjang. Biar nak malita ada kalau bares na orang maulah nasi mandi. Nah nasi mandi itu jadi bahasa nasi mandi. Ibu itu pulang nasi semen. Kalau nasi semen lah ya. Soalnya makan nasi semen karas lah. Ada nasinya panjang-panjang kuning banyak bumbunya nasi semen. Itu harganya 5 liter 250.000. Beras Arab tuh larang. Udah
kenapa cil kada hendak beras Arab orang rasa kegenalan sih dia negenal panjang pulang lucut aku jadi dia anak membawa beras anak membawa beras Banjar aja sih dia beras ada siam mayang siam karang dukuh lah siam unus ada lagi siam nyambet begini siam harwan Joko siam harwan ini siam apa macam-macam siam di hero jadi beras sisa ngarannya jadi jituan beras ngarannya ini beras harwan Joko siam harwan tuh hanya siam nang di hero kenapa karang dukuh ada situ unus ada mayang ada di hero ada nang tulak haji membawa iwak karing kalau kagenangan kan ya sudah barangkan talang dibawanya talang tak kalau pian yang panjang 4 meter tak talang rumah tuh talang dibawa nah makanya dulu ada di pesawat tegan dia bocap jangan membawa makanan yang berbau tajam ya termasuk iwak karing tampuyak bawa baginya juga wadi nah lucutnya ada juga yang membawa mandai dibawa oh mantap banget juga ulun suapian menawarkan acil membawa mandai itu harap ulun kehandakan makan mandai di Makkah itu gara-gara menawarkan acilnya cil jakun di tasbih ini pindah beret napa isinya cinta tarik kakan pan beret bener guru aja kawalah menariknya kenapa isinya aja kok waktu masuk ke gedung tuh kan tas dia tidak kurang dituyuk di muka aja tuyuk di muka hotel dah mana paninian kau makan kelip naik kena tarik kakan beratnya julun ini tasbih ini apa isinya mandi ya Allah pian ini julun kada di Makkah kada di Banjar mandi makanan dirasai makanan Arab tuh kalau kada katuju kena mau ulah ulun jahan aja lah wakan sidin pernah hanya pian kita hendak benar makan mandai nih pokoknya kayak orang mengidam tuh kan tuh hendak benar kayak ini hendak kenapa aja hendak benar makan mandai nih tapi ulun yakin doa di Makkah kabul ulun berdoa pian jam 7-an tuh pagi jam 9 datang mandai ke kamar ulun berdoa di kamar nenek tadi dan makan mandai hari ini cuma hanya diantara sidin jernih nih kabul nih aja pun dua di Makkah nih padahal berdua jam 7 atau jam 9 2 jamnya kabul nyata kabul men berdua di muka kamar kok kayak apa purun lah aku di sini kadang minta kadang berdua aja berdoa aja kita sopan minta tuh ya berdoa boleh aja lah berdoa aja dan makan mandai hari ini jelas nah kita tuh berdoa nang di mana orang bisa mandai nih tau lah men berdoa kayaknya lucut juga ya Allah macam di bawah cuman 40 hari tapi bekal kita mantap dasar ini seandainya rumusnya dibawa pacang ke akhirat selamat di sana. Ini pacang tarang, pacang kadep kubur nih nah. Apa yang membuat aku kena supaya tarang? Nah, ginian amalan di kubur nih. Aku rumah gelap. Ana Baitul Mujrim, aku rumah yang gelap. Terangi oleh kamu dengan Quran gitu. Terangi rumahmu dengan Quran. Nah makanya kita suruh membaca Quran sehari itu nah munnya kada baca diangkat kini barang dicium hendak ambil berkatnya aja hendak pula ngarannya sahibul Quran dia sayang lawan Quran tapi kada membaca cium-ciumnya aja bersihi debunya. Kalau berdebu, sembahyang kan kita kan bau dojo sudah. Ya bila ada debu di sini kita dituntutnya di yaumil kiamah. Bersihkan.
Bila pian buka, oh ininya senang banget. Tadi pian peluk pian cium sahabatnya ahlul Qur'annya katuju membaca. Biar saya. Bismillahirrahmanirrahim. Orang alif lam ra alar. Orang alif lam ra-nya alar. Itu kejadian kan bekajian bulan puasa. Pas kena gilirannya tuh alarnya. Tangangan begini lain alar, alif lam ra. Sampai wah ini dia begini alar bil liwat. Alar sini jangan. Gara-gara salah mengaji aja. Alar alif lam ra. Seayat pian baca itu sama menyenangkan Quran, menggembirakan Quran, dan Quran akan menjadi penerang karena di barzah. Betapa berbahagianya pian katujuh mengaji. Bolehlah guru kita mengaji biji-bijian, kan apa-apa. Maka makin banyak bebulik-buliknya makin ganal pahala. Contohlah nang pian mengaji kada tapian lancar. Alif lam mim jali jalikal kita bular ba mana mandaknya mengaji itu nah banyak mana mandakannya bularai rai bapi he hudal lil muttaqin. Itu berapa kali pahalanya? Lil mutnya berapa kali sih? Pahalanya sin ganalan. Berapa kali jali berapa kali jatuh satu huruf 10 pahala. Boleh lainnya belajar kada berdosa. Nang berdosa kita bisa lalu kita maulah-ulah supaya banyak pahala aja. Alif lam mim jali. Nah ini kada boleh kita itu menambah huruf haram hukumnya. Dan mengaji ini ada aturan ilmu tajwidnya. Jangan sampai nang panjang dipanjangkan, nang handap dihandapakan pas. Jangan nang handap dipanjangkan, nang panjang dihandapakan catok orang ini. Orang membaca salawat tu pangguru, salawat tu ilmu arut ngarannya, ilmu arut tu boleh nang handap dipanjangkan boleh kata apa? Coba pengen membaca orang salawat tu ada nang 2 meter panjangnya. Qairul mukhtar masih kada apa-apa. Kan jangan coba-coba mengaji lagu nang ini sangiti orang. Alif lam mim ada nama catok degum di sini. Apa ke mengaji kayak itu? Kayak salawat kan kawan lain maknanya. Ada 6 alif 3 harakat, 4 alif 2 harakat. Ada ketukan-ketukannya tenang. Namanya ilmu tajwid. Makanya bila kita hendak mengaji wajib belajar ilmu tajwid. Nah, supaya kita membacanya pas tadi. Karena bila pas membaca, pas artinya, pas maknanya. Nah, bernilai ganda pahala di sisi Allah. Nah, karena kita sambung 3 macam lagi amalan di barzah, mudahan kita selamat dunia akhirat. Berkat Sayyidatina Khadijah. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa barakatina wa maulana Muhammad al-Amin ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت وراحة عند مغفرة بعد الموت ومحابن علينا بالشقرة لما نجت من النار ورفعنا سبحانك وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا